Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los rho kuv tus tshuaj zoo poj niam tsev me nyuam poob qis no coj los mus cog dua tshiab na yom. Tag lawm ces tshuav npaum no tsob lawm xwb na, tshuav plaub tsob no thiab tshuav ib tsob nyob rau sab nrad xwb na, tsis muaj os. Nej cov phooj ywg nej nug nug hais tias puas tshuav lawm nej xav tau na yom, tsis muaj na. Tsawg tsawg li no lawm xwb rau qhov hais tias kuj muab neeg kuj thov coob coob kawg nkaus thiab ces muab muab rau lawv tag lawm na ces tsis muaj los. Cov ntawm no ces kuv muab rhais coj los mus cog rau ntawm kuv cov pav zaub ntawm no na. Ntawm peb no ces av tawv tawv kawg nkaus li es cog tsis tshua zoo ces kuv muab coj los cog rau ntawm cov pav zaub no kom av phom me ntsis seb nws puas zoo no na. Tshuav npaum no xwb. Cov tshuaj ntawm no mas zoo tiag tiag li na. Kuv twb muab rau ib co viv ncaus lawv coj mus siv lawm, lawv hais tias zoo tshaj plaws thiab no na. Lawv hnov uas yog hais tias lub sij hawm yus yug me nyuam tag ntawd yus hnov tau hais tias nws xiab xiab na yom. Yus hnov tau tias xiab xiab yus qhov chaw mos zoo nkaus yus nyob nyuaj nyuaj es koj mus kev tej los koj yeej hnov zoo nkaus xiab nrees thiab tais, zoo nkaus pheej tais zoo nkaus pheej xiab xiab ntawd tab sis koj cev tes mus saib los zoo nkaus kuj tsis pom dab tsi thiab na. Ces ntawm no ces zoo tiag tiag li na, thiab cov poj niam uas nws hlauv duav loj loj lawm los tus ntawm no yeej siv pab tau zoo tshaj plaws na. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces peb cov poj niam uas thaum yus nyuam qhuav yug me nyuam tag nrho es yus hnov tau hais tias zoo nkaus nws txawv txawv lawm ces kav tsij siv na, siv kiag tam sim ntawd na. Koj nrhiav tau ces koj siv thaum tshiab tshiab ntawd ces zoo sai tshaj plaws na. Yog hais tias thaum koj nyuam qhuav yug me nyuam tag es koj hnov tau tias xiab xiab li ntawd xwb ces koj siv paj mas li ntawm ob lub no yog zoo ib yam li lub no na, lub no mas nws loj loj lawm na. Zoo ib yam lub no, koj siv ib lub, siv li ob lub, ob lub los peb lub tej ntawd li no xwb ces koj qhwv li tag li no xwb ces yeej zoo na yom. Tsis tas koj yuav mus siv ntau ntau, yog tias yus ho xav tias ub tsaiv pliag nws tsis zoo es siv txawm koj qhwv txawm nws zoo lawm los siv kom nws ntau ntau kom yus lub tsev me nyuam nws mus siab siab kom haj yam zoo no los nws kuj haj yam zoo pab tau zoo zoo kawg nkaus li os. Ho yog hais tias yus ho nim no xav tias ub tsis hnov xiab lawm ces kav liam no ces yus kuj kav liam xwb thiab, siv me me xwb los nws kuj pab tau lawm thiab. Nyob rau hauv peb lub zos no kuj muaj cov niam tsev uas lawv zoo li no ob peb leeg lawv siv los kuj zoo lawm thiab na. Thiab kuj muaj cov viv ncaus nej kuj nug nug hais tias nim no tus tshuaj ntawm no es muaj me nyuam nyob nruab hlis siv puas tau? Tus tshuaj ntawm no ces kuv qhia rau nej hais tias yus nyob nruab hlis siv ces yog qhov zoo tshaj plaws na. Qhov uas zoo sai tshaj plaws thiab pab tau yus zoo sai tshaj plaws ces yeej yuav tsum yog thaum koj nyob nruab hlis koj yug me nyuam tag koj lub cev tshiab tshiab ntawd koj nim no hnov tau zoo li ntawd thiab koj lub tsev me nyuam poob qis qis ces koj qhwv thaum koj nyob nruab hlis ntawd na. Thiab yog yus qhwv lawm ces tsis pub yus nrog txiv neej pw ces yus yuav tsum qhwv thaum yus nyob nruab hlis ntawd. Ces yus lub cev los tshiab tshiab ces koj qhwv ces nws zoo sai thiab yus tus txiv ho tsis tau nrog yus pw li ces koj qhwv ces nws zoo sai sai kawg nkaus rau yus na. Yog hais tias nej muaj tus tshuaj ntawm no ces nej siv tus tshuaj ntawm no xwb, nej tsis tas yuav mus yuav tej niag tshuaj tom tej coj los mus siv nws yeej pab tau zoo kawg nkaus li na. Siv zoo coob leej coob tus lawm na. Tej ntawm no tam sim no peb thiaj muab coj los mus qhia rau saum huab cua no xwb, tej laus thaum ub ces lawv yeej tsis qhia no, no tsis yog yus niam yus txiv paub ces yus yeej tsis paub li os. Kuv kuj muaj cov tshuaj uas yog nws yog tshuaj ntsuab es yus haus ntawd nws kuj zoo zoo kawg nkaus thiab na. Nws kuj muaj ib yam yog cov pleev, ib yam nws yog cov haus na yom. Koj hnov tau hais tias nws xiab xiab li ntawd ces los yog hais tias peb lub tsev me nyuam koj zaum koj ntsub ntawd nws muaj ib qho ntxob ntxob tuaj ces koj muab lub tshuaj uas nws hov hov pleev ntawd koj muab coj los hov pleev rau koj qhov uas zoo nkaus nws su su ntawd na. Tag ces koj mam haus, koj rhaub cov tshuaj ntawd haus rau los kuj zoo kawg nkaus thiab os. Tiam sis tus ntawd ces kuj yog hais tias kuv kho cov sab nraud xwb, ho ntawm kuv tus kheej ces kuv thaum ntawd kuv ho tsis tau paub cov ntawd ces kuv ho siv tus no zoo. Thaum ntawd ces yus yug me nyuam tag ces kuv hnov xiab xiab ces kuv ho los siv tus ntawm no. Zoo ib yam daim video uas nim no yav tag los kuv muab yees cia ntawd na yom. Thaum yug me nyuam tag ces hnov tau xiab xiab ces kuv ho hais kuv niam lawv ces kuv niam ho muab tuaj rau kuv qhwv ces qhwv twb tsis tau li ib vas thiv tej ntawd ces qhwv qhwv xyov tsis nco qab cia li pawv ces cia li tsum lawm xwb. Kuv yog ib tug neeg uas twb tub nkeeg siv tshuaj kawg nkaus na, ces qhwv ces zoo nkaus pawv mloog tsis nco qab aum ua cas ho tsis hnov nws xiab lawm no ces kuv cia li tsum lawm xwb na. Kuv cia li tsum lawm xwb ces kuv cia li tsis qhwv lawm xwb ces nws kuj zoo los txog tav no nws kuj tsis ua li cas lawm thiab. Ces yog li no leej twg muaj mob los ho mus nrhiav tus tshuaj ntawm no na, nws yog ib tug tshuaj zoo zoo kawg nkaus li os. Yog koj cog thaum me me aiv, kuv cog thaum nws me me aiv xwb na, ces kuv cog tau twb xyov cog tau tsawg hli no, ces nws nyuam qhuav luaj li no xwb na. Yog av zoo zoo no tej zaum nws yuav loj zog thiab. Tej tsob no ntshe nws nyob qhov av zoo, tsob no ces nws twb pib ncau me nyuam, ncau ib tug ntawm no ho ncau ib tug sab tom no lawm thiab. Yog tias thaum koj cog uas nws ncau li no lawm no ces koj coj mus, koj muab faib cog los yeej tau na. Tiam sis li no mas txhob rawm faib os, kom nws faib kom nws twb zoo yam tej qij tej dos tej nws twb ncau kiag ua ob lub ntawd na. Ces koj mam muab faib coj mus cog, koj mam muab ntshua ib yam li no coj mus cog na. Ces koj mam coj mus cog, koj yuav tsum cog rau qhov av kom phom phom thiab av zoo, koj rau me ntsis chiv rau mas nws thiaj li zoo os. Ces yog hais tias cov viv ncaus nej leej twg ho muaj no ces nej ho cog es ho muab coj los mus siv na yom, ces nws pab tau zoo kawg nkaus li. Xav qhia pab rau peb ib co me niam tsev sawv daws cov uas yus ho muaj mob zoo li no es yus nyuaj nyuaj siab kawg nkaus tsis muaj leej twg yuav pab tau yus thiab yus ho txaj txaj muag mus tham qhia luag tej, vim rau qhov tias qhov no ces nws kuj yog ib qho kev txaj muag ntawm peb cov poj niam thiab na yom. Ces yog hais tias tsis yog yus tej txheeb ze thiab tsis yog yus niam yus txiv ces Hmoob tom tej xwb ces yus kuj txaj txaj muag mus tham qhia rau lawv thiab. Ces yog li no yog leej twg ho muaj li ntawd no los ho los mus nrhiav tus tshuaj ntawm no ho los mus siv rau na, zoo pab tau zoo tshaj plaws li na. Tus ntawm no ces yeej kho coob leej coob tus uas lawv zoo kawg nkaus li lawm. Ib tug niam dab laug nws nyob rau peb lub zos no nws yug me nyuam tag nws twb, nws tsis yog hais tias zoo nkaus nws lub tsev me nyuam poob qis qis no nws tshwm ib qho ib yam li ob yag tes kiag tawm los nraum no los na. Ces nws tuaj hais ces kuj khawb tau muaj li peb lub rau nws coj mus qhwv. Tiam sis thaum nws nyuam qhuav mus qhwv ces nws ho tsis noog ces ho tsis tau qhia, tsis nco qab qhia kom nws muab xwv ces nws cia li qhwv nyoos ces nws hais tias zoo nkaus muaj ntsis tom no ces mam qhia tias yog li no ces kom nws muab xwv. Ces nws mam li muab xwv qhwv ces kuv kuj rov qab mus noog nws ces nws kuj hais tias nws kuj zoo lawm thiab. Nws twb zoo lawm es nws tsis muaj qhov xiab xiab ntawd lawm no ces nws rov qab yug tus me nyuam tom qab no. Ces yus kuj tsis paub tias xyov yog lawv es xyov lawv ua li cas na yom, ces lawv kuj ib sij zoo li ntawd ib lwm thiab na. Peb yog poj niam no mas peb yug me nyuam nyob nruab hlis peb yuav tau caiv caiv kawg nkaus thiab ne, ces tej zaum nws kuj tsis caiv zoo thiab. Ces nws kuj tias nws rov qab zoo li ntawd ces nws tuaj kom kuv rov qab muab rau nws no ces kuv hais tias kuv cov tag lawm, ces kuv tsis muaj no ces nws tuaj thov kuv kuj dawb tau ob lub, ob lub uas yog cov nrab li no rau nws na. Ces kuv dawb tau ob lub rau nws ces nws coj mus qhwv ces nws kuj hais tias nws zoo lawm thiab no na. Ces yog li no kuj muaj cov noog ntau ntau rau hauv kuv qhov qhia video na yom, ces kuv kuj sau sau ntawv teb thiab tiam sis mas kuv yuav los ua daim qhia video no teb dua na. Ces yog hais tias leej twg muaj me nyuam es yug me nyuam nyob nruab hlis no ces siv kiag thaum koj nyob nruab hlis koj lub cev tshiab tshiab no, ces nws thiaj li yuav zoo sai na. Yog hais tias koj cia kom nws ntev ntev lawm ces nws kuj yuav tsis zoo sai rau koj, nws kuj zoo tiam sis nws yuav tau siv tshuaj kom ntau mas nws thiaj li zoo na. Ces yog tias koj siv tshuaj tsawg tsawg ces nws kuj tsis tau zoo sai rau yus thiab. Ces yog hais tias yus muaj mob lawm ces yus yuav tsum tau kho kom sai rau yus tus kheej yus thiaj tsis muaj kev nyuaj siab. Peb txhua tus poj niam yog hais tias thaum yus muaj teeb meem zoo li no lawm ces yus nyuaj nyuaj siab kawg nkaus na. Ib tsob yog tsob ntawm no na, tsob no ces cog rau no, tsob no twb hlav lawm, tsob no hlav hlav lawm, tsob no nws zoo zog. Tsob no nws nyob rau qhov av noo thiab nws ho nyob rau kuv lub vaj zaub ces kuv ho ywg ywg dej ces nws ho xub hlav loj zog cov pem ho, thiab zoo nkaus lub no lub mag hauv yeej loj zog lawm thiab. Ces nws thiaj li ib nyuag loj zog cov pem lawm na. Ces twb tsis muaj los ntawm kuv ces tshuav li no, kuv tus niam tais puag tod nws tshuav ib qho thiab tab sis mas kuv tus niam tais lawv ho yog nws kuj yog ib tug neeg uas muaj muag tshuaj thiab ces thiab tus tshuaj ntawm no kuj yog kuv faib rau nws cog thiab na yom, vim rau qhov tias thaum kuv niam lawv muab tuaj ntawd ces kuv yog ib tug neeg uas kuv nkees nkees cog tshuaj na. Ces kuv qhia rau peb tus niam tais ces peb tus niam tais laus no nws kuj yog ib tug neeg uas nquag nquag cog tshuaj ces kuv thiaj qhia rau nws ces kuv thiaj muab rau nws coj mus cog. Ces thaum kuv muab kiag rau nws xwb, thaum ntawd mas kuv niam lawv khawb ntau na, pab mas 2 kis lus tuaj rau kuv ces kuv ho nkees nkees cog ces kuv qhwv xyov pes tsawg lub xwb. Ces kuv twb muab rau nws ces nws coj mus txog ces nws twb coj mus kho ib tug nyab. Ces nws muab peb lub rau ib tug nyab kho, ib tug nyab ntawd ces tus nyab ntawd nws kuj zoo thiab na. Ces nws ho muab ib qho muag rau ib tug niam ntxawm, tab sis tus niam ntxawm ntawd mas nws twb hlauv duav tau ntshe tau tsib rau xyoo lawm, mas rau qhov tias nws hais tias nws xam maj mus kev ces nws qhov ntawd xam maj su, yog tias nws txoj hnyuv los yog lub tsev me nyuam na, kuv tsis tau nkag siab cov ntawd thiab, ces nws xam maj su npaum nkaus li txiv neej qhov khoom no na rau ntawm nws lub pob tais ces nws yeej tsis zoo mus kev ces nws hais tias mus mus ib chim tsis zoo mus ces nws xam maj cev tes mus ntsaws ntsaws rau puag pem plab dua na. Es nws mam xam maj ntsaws ntsaws rau puag pem plab dua nws thiaj li mus tau kev xwb na yom. Ces nim no kuv tus niam tais no nws kuj muab tau ib lub xwb na, ib lub rau nws coj mus qhwv ces nws kuj qhwv tag ib lub ntawd ces nws kuj tsis qhwv no yom. Tab sis nws kuj hais tias zoo nkaus yeej ib nyuag zoo zog lawm, tab sis mas yog tias mob loj li no ces koj yuav tau qhwv ntau na. Koj yuav tau qhwv ntau mas thiaj li zoo ua yam daim qhia video tag los kuv hais ntawd peb ib tug niam ntxawm nws xam maj mob tau 4 xyoos, peb tus txiv ntxawm tuag lawm nws twb tsis kam mus yuav txiv, lawv tuaj lawv tseem tuaj nim no hais ces nws tsis kam yuav ces lawv mam li ho qhia tias lawv muaj tshuaj yog lawv kho zoo seb nws puas kam yuav no ces nws tias kho zoo ces nws kam yuav no ces lawv muab cov no tuaj kho na. Kho zoo lawm tab sis nws txawm tsis kam yuav lawm thiab nws tseem poob nyiaj rov qab mus kho lawv thiab na ces thiaj li paub cov tshuaj no. Nws yog ib tug tshuaj zoo zoo kawg nkaus na. Thiab ib co nej kuj hais tias tus ntawm no muaj qij dab no, muaj ib co lawv comment hais tias tej no peb muaj ntau ntau peb cog pub neeg xwb os, tiam sis mas cov muaj ntau ces kuj muaj ntau tab sis cov tsis muaj ces kuj tsis muaj, leej twg muaj ntau los ho muab faib rau sawv daws siv thiab na yom. Ho ntawm kuv ces kuv tsis muaj na, thiab tus ntawm no nws yog tus tsis tawg paj os, kuv yeej hais rau hauv no na, tus no tsis tawg paj na, tus no ces nws tuaj li no ces nws tsuas yog ncau me nyuam ces ncau me nyuam thiab ncau me nyuam ces no ntau xwb ces nws tsis muaj kas tawg paj li na. Qij dab no ces nws muaj peb tug os. Ob tug ces nws tawg paj, ob tug ntawd ces nplooj sib thooj nkaus xwb tab sis mas ib co tawg lub paj dawb dawb ho ib co tawg lub paj liab liab na. Ho tus no ces nws tsis txawj tawg paj li os, tus no na. Tus no ces nws yeej ib txwm zoo li no ces nws tsuas loj mus xwb ces nws yeej tsis txawj tawg paj li os. Ces yog hais tias nim no nej cov uas nej mus nrhiav tus tshuaj ntawm no na yom, yog nej pom nej mus nrhiav no ces nej mus saib lub hauv paus ces yeej sib thooj nkaus xwb na, tab sis mas tus ntawd ces nws lub caij no mus na ces nws yuav hlav nplooj mus zoo ces nws yuav tawg paj mus na. Ho tus no ces nws zoo zoo npaum cas los nws yeej tsis txawj tawg paj li os tus no. Ces tus no qhwv thiaj li zoo na, tus ntawd mas kuv ho tsis tau paub thiab kuv tsis tau siv, ho tus no ces yus siv zoo los ntawm yus tus kheej thiab yus pom los ntawm yus qhov muag lawm na. Thiab cov neeg uas kuv muab rau lawv siv los lawv yeej zoo lawm thiab. Yog koj yog ib tug neeg uas koj siv tshuaj koj nyiam nyiam siv na, ces yeej zoo pab tau zoo tshaj plaws na. Es muab coj los qhia rau peb sawv daws os. Ntawm no ces kuv yuav muab coj los mus cog. Muaj cov niam tsev los yog cov viv ncaus nej sawv daws nej hais tias nej xav xav tau no tab sis mas nws kuj tsis muaj lawm thiab na. Yuav muab coj los mus cog rau ntawm es kuv cov es pav zaub no kom phom phom li no seb nws puas zoo na. Xav kom nws zoo zoo rau qhov tias nws tsis muaj na yom, nws tag lawm. Muaj cov niam ntxawm tej, kuv yog ib tug neeg uas siab zoo zoo na. Kuv ces yog kuv paub yam twg lawm ces kuv yeej muab coj los qhia thiab kuv muaj lawm ces kuv kuj muab rau lawv cog thiab, ces kuj muab cov lawv xav tau coj mus cog tiam sis mas kuv ho tsis muaj lawm thiab na, ces nws tsawg tsawg lawm xwb, ces cia kuv cog kom tau ntau es mam muab faib rau sawv daws cog na. Koj cog ces koj cia li cog li no na. Zoo tiag mas yus twb cog thaum uas nws nim no nyuam qhuav es pib es nws twb tuag tag lawm na. Es koj cog thaum ntawd ces kom nws twb nthawm tau hauv paus ces nws hlav cov nplooj no tuaj mus mas thiaj li na. Tsam no ces nws twb hlav no los nws kuj tseem zoo kawg thiab vim rau qhov tias nws tseem hlav me xwb tab sis mas zoo tiag yus cog rau lub sij hawm thaum ntawd nws kuj haj yam zoo tab sis mas kuv ho npaj tsis tau los cog rau thaum ntawd thiab ces kuv muab cog rau tam sim no na. Cov no ces yuav tau cog kom nrug deb zog no rau qhov tias ob peb hnub ces nws nim no ob peb hnub ces nws thaw ntau ntau kawg nkaus ces yuav tau cog kom nws ib nyuag nim no deb li no es nws thiaj li, lwm hnub tsam nws nthaw ntau ntau los mus ces thiaj li laib chaw ntug na. Cov loj loj li no ces yog koj tau cov loj no los siv ces koj siv pab mas li peb lub tej ntawd xwb, yog hais tias koj ntxim ces koj yeej pom phum lawm na, koj yeej paub hais tias nws zoo lawm. Ces yog yus ho xav kom yus zoo tiag tiag los yus kuj yuav tau siv kom ntau me ntsis xwb. Cog li no xwb. Kuv kuj pom muaj cov viv ncaus nyob rau sab Nyab Laj teb no, cov viv ncaus nyob rau sab Laj Nyab es sab Nyab Laj teb na yom, lawv kuj thaij thaij tau ib co duab tuaj rau kuv saib, kuv saib zoo nkaus nws kuj yog thiab. Tiam sis mas saib hauv xov tooj xwb ces ho tsis tau pom qhov tseeb kiag thiab seb ho zoo li cas na. Es lawv cov ntawd los zoo nkaus kuj yog thiab tiam sis mas tsis tau nug lawv xyov lawv qhwv lawv zoo los tsis zoo na yom. Kuv tsis paub tias seb puas yog tus kuv qhia no tab sis mas kuv saib ntawd zoo nkaus nws kuj yog thiab sis mas xyov lawv puas qhwv, xyov lawv zoo los tsis zoo lawv ho tsis qhia tuaj rau kuv lawm thiab na, ces kuv kuj tsis paub thiab os. Muaj cov viv ncaus nej hais tias yog nrhiav nrhiav tsis tau koj tus fev li os. Kuv tus fev ces kuv sau hais tias Nkauj Loog Lis no na, ces ntawm daim phaj duab ces yog kuv thiab kuv tus txiv wb ob leeg nyob ntawd. Es nej sau hauv ces nej sau hais tias Nkauj Loog Lis no ces nws yog daim phaj duab muaj kuv tus txiv ob leeg na. Es kuv sawv ntawm kuv tus txiv lub xub ntiag na, kuv tus txiv sawv ntawm kuv qub qab na, nrog kuv nrab qaum na. Ces tus fev ntawd ces nws yog kuv tus. Yog leej twg ho mob mob es ho tsis paub hais tias ub, es tsam mus nrhiav tau tus yuam kev los yog tias tus zoo li cas ho tsis yog no ces nej ho nim no ntaus kuv tus fev, nej ho hu tuaj nrog kuv tham thiab. Yog nej ho muaj nej ntshai tsis yog los no hu tuaj nrog kuv tham thiab thaij duab xa tuaj rau kuv saib. Kuv saib tus kom yog yog rau nej siv na. Saib tus kom yog yog rau nej siv, nej siv lawm nws thiaj li zoo os, thiaj yuav pab tau nej na. Peb cov viv ncaus txhua leej txhua tus yog thaum yus muaj mob no mas nyuaj nyuaj siab kawg nkaus, yog yus niam yus txiv lawv yog neeg paub tshuaj thiab yus nyob rau pem toj siab no ces nws kuj tsis luaj twg, tab sis cov uas tuaj nyob rau hauv nroog na yom, ces tsis paub ua cas ces nyuaj nyuaj siab kawg nkaus es. Yog hais tias tus twg nws ho muaj li no no los los siv kuj zoo thiab, thiab ua yam kuv hais ntawd na, yog hais tias tus ntawm no nws tag lawm tab sis mas kuv kuj tseem tshuav cov uas haus thiab na. Cov haus ntawd nws kuj zoo zoo kawg nkaus, ib co yog pleev ho ib co yog haus na. Es yog hais tias leej twg ho muaj mob li no es ho kho kho ntau yam tsis zoo lawm los nej ho hu xov tooj los yog ntaus kuv tus fev ua yam kuv hais ntawd es ho hu tuaj nrog kuv tham na. Es ho haus cov kuv nim no muab ntawd thiab seb seb puas zoo na, cov ntawd los nws kuj zoo kawg nkaus thiab os, kho zoo zoo coob leej coob tus lawm. Kuv kuj muaj tshuaj ntau ntau kawg nkaus thiab, cov tshuaj uas cov poj niam mob mob tsev me nyuam na, yog cov uas nws tsis tau khwm mob dua, yus pheej mob mob yus lub qab plab tej ntawd na, mob yus lub qab plab tej ntawd ces yog mob tsev me nyuam na. Thiab coj coj khaub ncaws dawb yom ntawd los kuv yeej muaj tib si os, kuv cov ces yog tej cov zoo zoo kawg nkaus xwb os. Es yog tias tus twg muaj mob no los ho hu tuaj es thiab mob tsev me nyuam hlauv duav li no, tsev me nyuam poob qis li no no los ho hu tuaj na. Es nim no kuv yeej muaj tib si os, txawm tus no tsis muaj lawm los cov ntawd los yeej tseem tshuav tib si. Muaj mob lawm ces yus yeej yuav tsum tau kho ntau ntau yam kom yus zoo na. Es hnub no los ntsib nej li no xwb na. Cog tau, qhov no cog tau plaub tsob, plaub tsob li no na, muab cog tau li no thiab tshuav ib tsob nyob rau nram hav nram no, nyob rau pub nram no. Ces los ntsib nej li no lawm xwb na. Yog hais tias leej twg ho muaj dab tsi xav nug no ces ho sau sau ntawv rau hauv no.